Shalom jemaat yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus. Mari pada pagi hari ini saya mengajak setiap kita untuk kita menghampiri tahta hadirat Tuhan. Karena kita yakin percaya bahwa pada pagi hari ini ada janji yang Tuhan berikan di dalam setiap kehidupan kita. Terima kasih Tuhan. Tanda-tanda telah nyata, hujan akhir telah tiba. Allah sedang melawat umatnya. Ladang telah menguning, siap untuk dituai. Banyak jiwa menanti uluran tangan kita. Tuailah, tuailah sekarang. Tanda-tanda telah nyata, hujan akhir telah tiba. Allah sedang melawat umatnya. Ladang telah menguning, siap untuk dituai. Banyak jiwa menanti uluran tangan kita. Tuailah, tuailah sekarang. Nyatakan kemuliaannya pada segala bangsa. Biar kuasanya dinyatakan berlimpah. Bangkitlah gereja Tuhan, pandang sekelilingmu. Generasi ini selamatkan ya Tuhan. Ini doaku. Terima kasih Tuhan. Tanda-tanda telah nyata, hujan akhir telah tiba. Allah sedang melawat umatnya. Ladang telah menguning, siap untuk dituai. Banyak jiwa menanti uluran tangan kita. Tuailah, tuailah sekarang. Nyatakan kemuliaannya pada segala bangsa. Biar kuasanya dinyatakan berlimpah. Bangkitlah gereja Tuhan, pandang sekelilingmu. Generasi ini selamatkan ya Tuhan. Ini doaku. Nyatakan kemuliaannya pada segala bangsa. Biar kuasanya dinyatakan berlimpah. Bangkitlah gereja Tuhan, pandang sekelilingmu. Generasi ini selamatkan ya Tuhan. Ini doaku. Generasi ini selamatkan ya Tuhan. Ini doaku. Generasi ini selamatkan ya Tuhan. Ini doaku. Mari sembah Tuhan, sembah Tuhan kita.
pagi hari ini Tuhan, kami melihat kemuliaan dalam kehidupan kami Bapa. Karena kami tahu Tuhan, waktu-Mu tidak lama lagi Tuhan. Oleh sebab itu kami rindu melihat kemuliaan-Mu dinyatakan dalam kehidupan kami pada pagi hari ini Bapa. Terima kasih Tuhan. Oh haleluya. Nyatakan kemuliaan-Nya pada segala bangsa, biar kuasa-Nya dinyatakan berlimpah. Bangkitlah gereja Tuhan, pandang sekelilingmu. Generasi ini selamatkan ya Tuhan. Ini aku. Generasi ini selamatkan ya Tuhan. Ini aku. Generasi ini selamatkan ya Tuhan. Ini aku. Terima kasih Tuhan buat waktu yang Tuhan berikan dalam kehidupan kami. Kalau sebentar Bapak, kami akan menerima sabda kebenaran-Mu. Kami buka setiap hati kami untuk kami dengar akan kebenaran firman-Mu. Dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, haleluya, amin. Salam Bapak Ibu yang dikasih Tuhan dimanapun berada. Saat pagi hari ini kita boleh berjumpa kembali doa pagi saran online bersama dengan CKI Pondok Daud. Mari Bapak Ibu Saudara, saya hantar sebelum kita akan melakukan tugas-tugas kita sepanjang hari ini. Mari kita akan terus merenungkan kebenaran firman Tuhan. Karena kita percaya kebenaran firman Tuhan itulah yang menjadi kekuatan dalam setiap kehidupan orang percaya. Dan tentu tema yang sama pada pagi hari ini masih berbicara tentang kasih karunia untuk mengalami janji daripada Tuhan. Untuk mendasari kebenaran firman Tuhan pada pagi hari ini saja, untuk merenungkan kebenaran firman Tuhan, saya ambil dalam Kejadian 12 ayat 1 sampai dengan yang ke-9. Demikianlah kebenaran firman Tuhan pada pagi hari ini. Judul perikop, Abram dipanggil Allah. Berfirmanlah Tuhan kepada Abram, pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang telah kutunjukkan kepadamu. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar dan memberkati engkau serta membuat namamu masyhur dan engkau akan menjadi berkat. Aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau dan mengutuk orang-orang yang mengutuk engkau. Dan olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Lalu pergilah Abram seperti yang difirmankan Tuhan kepadanya, dan Lot pun ikut bersama-sama dengan dia. Abram berumur 75 tahun ketika ia berangkat dari Haran. Abram membawa Sarah istrinya dan Lot anak saudaranya dan segala harta benda yang didapat mereka dan orang-orang yang diperoleh mereka di Haran. Mereka berangkat ke tanah Kanaan lalu sampai di situ. Abram berjalan melalui negeri itu sampai ke suatu tempat dekat Sikem, yakni pohon Tarbantin di More. Waktu itu orang Kanaan diam di negeri itu. Ketika itu Tuhan menampakkan diri kepada Abram dan berfirman, Aku akan memberikan negeri ini kepada keturunanmu. Maka didirikannya di situ mezbah bagi Tuhan yang telah menampakkan diri kepadanya. Kemudian ia pindah dari situ ke pegunungan di sebelah timur Betel,
ia memasang kemahnya dengan Betel di sebelah barat dan Ai di sebelah timur. Lalu ia mendirikan di situ mezbah bagi Tuhan dan memanggil nama Tuhan. Sesudah itu Abram berangkat dan makin jauh ia berjalan ke tanah Negeb. Amin. Bapak Ibu, Saudara dimanapun berada, pada pagi hari ini berbicara tentang menerima janji daripada Tuhan. Sebetulnya janji daripada Tuhan sudah disiapkan bagi kita sekalian, bagi orang-orang percaya. Tinggal bagaimana kita merespon akan setiap janji daripada Tuhan. Bahkan Tuhan sebenarnya tidak pernah mengingkari setiap janji apa yang disampaikan oleh Tuhan kepada setiap umatnya. Saudara, inilah yang harus kita mengerti bersama-sama. Ketika kita membaca tentang panggilan daripada Abraham, ada hal yang harus dikerjakan oleh Abraham untuk menerima janji daripada Allah yang luar biasa. Bagaimana Abraham mengalami janji daripada Tuhan? Apa yang dilakukan oleh Abraham untuk meraih janji-janji daripada Tuhan itu? Saudara yang dikasihi Tuhan, ada 3 hal yang saya sampaikan pada pagi hari ini. Bagaimana Tuhan menggenapi janji daripada yang disampaikan oleh Abraham. Yang pertama, saudaraku yang dikasihi Tuhan, menerima janji daripada Tuhan adalah hidup perlu proses waktu. Proses itulah yang terpenting dalam setiap kehidupan orang percaya untuk menerima janji. Menerima janji daripada Tuhan bukan bim salah bim setiap saat. Tetapi Tuhan melalui proses yang harus dikerjakan oleh setiap orang percaya. Nah, saudara, ketika Abraham menerima panggilan daripada Tuhan, ketika dipanggil oleh Tuhan untuk keluar, telah berumur 75 tahun. Dan untuk menantikan janji daripada Tuhan, bukan waktu yang pendek. 25 tahun baru Abraham dan Sarai dikaruniai oleh anak. Dan saat itu Abraham telah berumur 100 tahun. Saudara yang dikasihi Tuhan, perjalanan waktu yang panjang yang dilakukan, yang dialami oleh Abraham bersama dengan Sarai. Waktu 25 tahun bukan waktu yang pendek untuk menerima janji daripada Tuhan. Dirindukan oleh Abraham. Berbicara tentang mezbah berarti membangun hubungan dengan Tuhan, membangun relasi dengan Tuhan. Ini yang dikerjakan oleh Abraham. Mezbah berbicara tentang perjumpaan dengan Tuhan. Mezbah berbicara tentang tempat umat untuk mempersembahkan korban syukur kepada Tuhan. Dan di dalam ayat yang ke-7, ketika itu Tuhan menampakkan diri kepada Abraham dan berfirman, "Aku akan memberikan negeri ini kepada keturunanmu." Maka didirikannya di situ mezbah bagi Tuhan yang telah menampakkan diri kepadanya. Kemudian ia pindah dari situ ke pegunungan di sebelah timur Betel. Ia memasang kemahnya dengan Betel di sebelah barat dan Ai di sebelah timur. Lalu ia mendirikan di situ mezbah bagi Tuhan dan memanggil nama Tuhan. Amin. Inilah yang dilakukan oleh Abraham ketika menerima janji daripada Tuhan, membangun hubungan yang intim dengan Tuhan, membangun mezbah bagi Tuhan. Bapak, Ibu, Saudaraku yang dikasihi Tuhan dimanapun berada, 3 hal inilah yang saya sampaikan pada pagi hari ini. Bagaimana agar kita menerima janji daripada Tuhan.
Kita boleh belajar akan tokoh teladan Alkitab daripada Abraham. Yang pertama, Abraham mau mengalami proses daripada Tuhan. Abraham melangkah dengan iman. Dan yang ketiga, Abraham membangun mezbah dengan Tuhan. Dan ketika kita melakukan tiga hal inilah, saya yakin dan percaya, janji-janji daripada Tuhan itu akan digenapi dalam setiap kehidupan kita. Amin. Biarlah firman Tuhan pada pagi hari ini boleh menjadikan kekuatan dalam setiap kehidupan kita. Saya yakin dan percaya kita akan menerima janji-janji daripada Tuhan yang luar biasa dalam setiap kehidupan kita bersama. Nantikan janji Tuhan itu sungguh luar biasa dalam kehidupan kita. Saya ucapkan selamat pagi, selamat beraktivitas. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.